He mea kōhuru a Tony Lee Williams o Tauranga Moana. Koirā te whakapae a ngā pirihimana o te rohe o Gold Coast i Piripane. 38 ngā tau o Williams, he kaimahi i te hōhipera i Te Awatea, engari he whetū waiata i te rōpū Sex and Chocolate i te pō. Te whānau o Tony Lee Williams e noho ana i roto i te māpuna, mōna kua aituatia nei ki whenua kē. You wake up Christmas morning and you think, nah, that wasn't real. Ā, kai te haere tonu kē te mamae. Te mea nei, nā, kai te tatari nē. E, ka roa ake te haere a mātou e tatari ana. Ka whakanui haere kē te mamae. I pakeke mai a Tony ki roto anō o Matapihi, Tauranga Moana. Mum, stop sending me those stupid texts, he said, you know I love you. And he said, I'll ring you Christmas. You know, so, and that was the last, last we had of him. Kua 15 tau tana tamaiti e noho ana ki te Gold Coast. Ahakoa tāna mahi i te hōhipera o te Gold Coast i mōhio whānuitia ia ki reira mō ana mahi waiata. Ehara anake hoki ko te waiata ana mahi mīharo, engari he tino toki ki te retireti ngaru. Wanted to go to the beach, that's to, for me that's the closest thing to him is the surf. Mai te tīmatanga i te kura tuatahi ki te kura takawaenga, ā, tae rawa ake ki te kura tuarua. Ko mātou kē ngā pākeke i te, te haria kē rātou ki tātahi rā, ki te ekeeke ngaru. Koinei te kāinga o Tony Williams ki te hapori o Mermaid i te Gold Coast, te wāhi i kitea tōna tinana e ana hoa i te ahiahi o te Rāhoroi e takoto ana. Kei roto i ngā ringa o te ture te mahi nui ki te rapu i te kaipatu i a ia. Ko te whakapae a te ture i tēnei wā, te āhua nei i tatari te kaikōhuru kia hoki mai a Tony Williams ki tana kāinga, kātahi ka patua. Ko tōna matua i wehe atu mai Tauranga i te rā nei ki te noho ki te taha o tana tama i te Gold Coast. Ko te hiahia a te whānau kia hoki mai te tūpāpaku ki te marae o Waikare ki Matapihi takoto ai. Tini Molyneux, Te Karere.